BJN TV. Good day, ladies and gentlemen. Good day, my brothers and sisters, my mummies and my daddies over there. Is your sister again, your daughter, your friend, your girl, Anointed Lady TV. Please, if today is your first time of coming across my YouTube channel, please do subscribe for me. Subscribe and turn on the notification bell. So each time I upload any video, you will be notified. So in this my channel, I will be bringing up many things to you in which you will benefit from it. I do talk show, I do news, anything you want to talk about, I am into it. Please subscribe, subscribe and turn on the notification bell. So each time I upload any video or each time I'm on live on YouTube, you will be notified. Thank you very much for always being there for me. Please do subscribe for me, and as you do so, God will richly bless you and meet your heart desire. Thank you very much. I love you all. DJN TV. Country people, una well done. Una welcome to DJN TV, the ogbonge TV station wey dey give una ogbonge news story as e dey happen and as e dey hot. DJN TV. Going to retire soon, I need to learn a new job. If you want more school, God win. You want more roads, God win. You want more teacher, God win. You want higher minimum wage, God win. You want salary to pay as I went you, God win. You want to terminate fake pastors, God win. You want to take the level, God win. God win. Na God win. Na God win. Oh. Na God people say na God win. Obaseki, na you we need. Oh. People say God win. People say God win. Oredo people say God win. Oga talk say God win. People say, Edo people say God win. Obaseki, na you we need. Oh. Thank you very much. For me, it's fun. It's fun because two reasons. Hey, now that is the end of the music. Now we have to talk serious business. For me, we must use rallies the way they are used elsewhere to deliver message, so that when you go home, you will tell your mom, your dad, your friends, your husband, your wife, and you say, "This is what I heard today by the grace of God from the next governor, Obaseki." That is what he said. Even the one that is gold, he stood by him and testify and confirm that what God said he will do, he will do. To start going to retire soon, I need to learn a new job. If you want more school, God win. You want more roads, God win. You want more teacher, God win. You want higher minimum wage, God win. You want salary to pay as I went you, God win. You want to terminate fake pastors, God win. You want to take the level, God win. God win. Na God win. Na God win. Oh. Na God people say na God win. Obaseki, na you we need. Oh. People say God win. People say God win. Oredo people say God win. Oga talk say God win. People say, Edo people say God win. Obaseki, na you we need. Oh. Thank you very much. For me, it's fun. It's fun because two reasons. Hey, now that is the end of the music. Now we have to talk serious business. For me, we must use rallies the way they are used elsewhere to deliver message, that when you go home, you will tell your mom, your dad, your friends, your husband, your wife, and you say, "This is what I heard today by the grace of God from the next governor, Obaseki." That is what he said. Even the one that is gold, he stood by him and testify and confirm that what God said he will do, he will do. To start going to retire soon, I need to learn a new job. If you want more school, God win. You want more road, God win. You want more teacher, God win. You want higher minimum wage, God win. You want somebody to pay house and wage bill, God win. You want to terminate fake pastors, God win. You want to take the letter to the level, God win. God win. Na God win. Na God win. Oh. Na God people say na God win. Obaseki, na you we need. Oh. People say God win. People say God win. Oredo people say God win. Oga talk say God win. People say, Edo people say God win. Obaseki, na you we need. Oh. Thank you very much. For me, it's fun. It's fun because two reasons. Hey, now that is the end of the music. Now we have to talk serious business. For me, we must use rallies the way they are used elsewhere to deliver message, so that when you go home, you will tell your mom, your dad, your friends, your husband, your wife, and you say, "This is what I heard today by the grace of God from the next governor, Obaseki." That is what he said. Even the one that is gold, he stood by him and testify and confirm that what God said he will do, he will do. To start